Syalom ma hubanta haganupan. Isisei hanami hubani hita bapa, syalom. Hubani nasiam inang, syalom. Sonai age na maposo, syalom. Sonai homa isisei hanami hubanta na mandihuti ibadah melalui live streaming secara online humbani channel GKPS Padang Bulan. Malas uhurta boi hita mandihuti ibadah kebaktian sadari on. Untuk goran mingguta ai ma Minggu dob Trinitatis, janah topik mingguta bani sadari on, Domma Huidah Naibata. Untuk model liturgita bani sadari on, ai ma humbani model D. Bapa inang na maposo hita ganupan, paima ipuka hita ibadahta, dear ibere hanami panorang untuk marsaat teduh mangindo pangurupion humbani Tuhan. Ibere hanami panorang. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Ai huhira sitaronon bani panorang on sisonari seng tatimbang in marimbang hasangapon na sihol sipatalaron ope banta. Amen. Napansing, napansing Tuhan parkuasa. Napansing, napansing Tuhan parkuasa. Ari on hanami mamuji Naibata. Napansing, napansing, janah marjumpang, sitolu sada na sangap tumang. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata parholong ni atei banggal, Ham do harohan ni apoh-apoh na tarsulur hubani halak na marpusok ni uhur, ampa gogoh na so murung hubani halak na ibagas hagalekon. Tatap Ham ma hanami na martumpu on, ase malas uhurnami, janah margogoh mandompakkon bagi ni hamaholon. Tangihon Ham ma pangindoannami on, Ham Tuhan sipangapoh, haporusan, parbasahan, pakon batar-batar na toguh, marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma kuria, mandoni hita. Ungkap labah na majenges rumah ni Naibatangkin, ai hujin do ahu maringgas bani ari Minggu in. Puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 202. Haleluya nomor 202, ayat 1 pakon ayat 3. Ungkap labah na majenges. Ungkap labah na majenges rumah ni Naibatangkin, ai hujin do ahu hormat ma parlahouhu dompak bohimu ijin. Suruh Ham ma bai uhurhu Tonduymu na pansing in, ase sai tongtong torsa tonggo padodingku Bam. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Sai hormat ma parlahouhu dompak bohimu ijin. Suruh Ham ma bai uhurhu Tonduymu na pansing in, ase sai tongtong torsa tonggo padodingku Dam. Riak ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur anjaha parholong ni atei hubannami jolma pardosa on. Domma ihatahon Ham hubannami, ase ihaholongi hanami hasomannami doskon dirinami. Hape bani pargoluhannami ari-ari, gati do seng jumpah Ham in humbannami. Gati do hanami mardomdom, marsubil, ronsi marmapas ni uhur dompak hasomannami. Hurang do homa hanami palumbahon hasoman bani parlaho na hurang dompak Ham. Age kuriamu pe, gati do lang ihaholongi hanami humbani uhur na borsih. Gati lang marpangguruan hubani harosuh ni uhurmu hanami, laho mandalankon tanggung jawabnami i tongah-tongah ni kuriamu, gabe harosuh ni hanami sandiri dassa idalankon hanami. Na roh do hanami hu lobeimu mansopotkon dosanami. Holong ma ateimu, marpangulaki ma uhurmu mangidah hanami. Sasap Ham ma haganup dosanami in. Ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus, sihopkop hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Idop ni uhur ni Jahowa do na so ra marpunsa, seng marnarotap holong ni ateini. Mulak ratah do ai siap sogod, banggal do habonaranmu. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Roh ham bai Jesus, roh ham botul, tangar hatani jalo bujur. Na roh do Jesus pagoluh ham asal porsaya ham. Puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 237. Haleluya nomor 237, ayat 1 pakon ayat 4. Roh ham bai Jesus. Roh ham bai Jesus, roh ham botul, tangar hatani jalo bujur. Na roh do Roh ham bai Jesus, ai holong do uhurni bani halak na roh. Ai ipaluah tonduy in, ulang be magou in. Dodingkon hita ayat na paopatkon, Roh ham bai Jesus, ai holong do uhurni bani. Roh ham bai Jesus, ai holong do uhurni bani halak na roh, ai ipaluah tonduyta in, ulang be magou in. Malas do uhurta in use, ai borsih humbani dousa pe, sai roh ma hita hu surga in, ai sonang do ijin. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Lukas bindu 18 ayat 1 das hubani ayat 8. Lukas bindu 18 ayat 1 das hubani ayat 8. Dob ai ihatahon ma bani sidea sada limbaga, laho patorangkon paboa maningon tongtong do sidea martonggo seng bulih lengah. Nini ma: Adong ma sada panguhum ibagas sada huta, seng mabiar ia bani Naibata, anjaha seng parduli bani jolma. Anjaha adong do homa i huta ai sada naboru na mabalu, na marnunut roh marayakisi mangkatahon: Pintori Ham ma ahu dompak imbangkai. Dokah do seng ra ia lobei. Tapi nini ma use ibagas uhurni: Tongon, seng huhabiari Naibata, anjaha seng parduli ahu bani jolma. Tapi huurus ma lah parkara ni naboru na mabalu on, ase ulang roh be ia manunsahi ahu. Dob ai nini Tuhan in ma: Tangar hanima ma hata ni panguhum na geduk ai. Ia Naibata mintor lang mampintorani na pinilihni na mandilosi arian pakon borngin? Ai padokah-dokahonni ma bani sidea? Huhatahon ma bennima, podas ma sidea pintoranni. Tapi anggo roh Anak ni jolma in, adong do nani jumpahonni haporsayaon i atas tanoh on? Amen. Martua do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Age pe sungkot mata manonggor, seng anjai sungkot holong ni Tuhanta. Seng ipaturut hita on tarbador, asal tangihon hata ni in. Paima isaksihon hita hata porsaonta, puji hita Tuhanta marhitei doding, mandoding hita humbani Haleluya nomor 386. Haleluya nomor 386, ayat 1, 3 pakon ayat 4. Age pe sungkot mata uhurmu. Sai jalo Jesus bahen batar-batarmu, na paluahkon ronsi na marmudu, asal tangihon hata-Ni in. Dodingkon hita ayat na paopatkon, pongkut martonggo, Ungkap uhurmu. Pongkut martonggo, ungkap uhurmu, sai jalo Jesus bahen batar-batarmu, na paluahkon ronsi na marmudu, asal tangihon hata-Ni in. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya i sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinumubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban. Marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit, bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Marpangunsandean bani Tuhan in, sai puji pasangap ma goran-Ni in. Monang halani hata ni Tuhan in, mangarapkon parpadanan in. Puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 323, 327, ayat 1 pakon ayat 3. Marpangunsandean bani Tuhan in. Marpangunsandean bani Tuhan in, puji sai pasangap ma goran-Ni in. Monang halani hata ni Tuhan in, mangarapkon parpadanan in. Sai mangarap bani padan ni Tuhanta Jesus Kristus, sai mangarap ma hita bai partobusan-Ni. Sai dalankon horja ni Tuhan in, janah sai dingat ma bani padan in. Sai sirsir martonggo na porsaya in, ase podas ma roh Tuhanta in. Dodingkon hita ayat na patoluhon, sai dalankon horja ni Tuhanta in. Sai dalankon horja ni Tuhanta in, janah sai dingat ma bani padan in. Sai sirsir martonggo na porsaya in, ai podas ma roh Tuhan. mengikuti kebaktian ma hubanta haganup. Terlebih nasiam na baru on ope ongga merkebaktian i GKPS Padang Bulan on, hanami mangkatahon selamat berkebaktian, janah Tuhan Yesus memberkati, sonai age bani hasomanta na mandikuti secara live streaming. Irik hujai, haganup kuria in mangkatahon selamat ulang tahun ma bani nasiam na marulang tahun saminggu on, torih hita bani kortas tingtingta. Na marulang tahun bani tanggal 13 ai ma Inang Santriana Girsang, Inang Sefni Ulina Girsang, Imam Teofani Girsang, Grace Joseba Girsang. Ai ma na marulang tahun bani tanggal 13. Na marulang tahun bani tanggal 14, Inang Luciana Eva Saulina Damanik, Inang Samas Paulina Dumaria Lumbantoruan, Raplesia Junita Girsang, Joyce Aidi Sumara Sinaga, Dion Krismanuel Patudu Saragi. Na marulang tahun bani tanggal 15 ai ma Bapa Sintua Raymond Toto Simanjuntak, Derti Saragih, Sir Dave Gavariel Purba. Na marulang tahun bani tanggal 16, Bapa Jeffrey Marsken Okpito Damanik, Bapa Sintua Wanris Pindo Purba, Bapa Ronald Mulyadi Damanik. Baru na marulang tahun bani tanggal 18 ai ma Inang Tomu Murniati Sibarani, Jael Dosman Sinaga, Jorgit Saragih. Janah na marulang tahun bani tanggal 19 ai ma Basa Muda Nauli Jaya Saragih. Selamat ulang tahun ma bani nasiam na marulang tahun saminggu on. Tuhan Yesus memberkati, diberi berkat berkelimpahan, janah mandapot malas ni uhur ma nasiam, das umur nasiam na seng dokah domu hubani tanggal kelahiran nasiam. Na mangihut bani jadwal ataupun tingtingta, ise sipartugas boi mambasa hita bani kortas tingting lang pale basahon hanami, ase pangke hita parhorja ampakon ni na martugas bani panorang na laho roh. Buka hita hubani tingtingta nomor 8. Ai ma sihol marpadan marhajabuan. Tingting parlobei pakon paduahon. Sihol marhajabuan ma Josephine Elizabeth Damanik, niombah ni keluarga Jasudi Damanik, tinubuhkon ni Inang Mardelina Purba, pakon tunanganni Manuel Jesniko Girsang, niombah ni keluarga Sintua Helpin Diansen Girsang, tinubuhkon ni Inang calon Sintua Lenny T. Boru Tumorang, hun Kuria GKPS Banjarbaru, Resort Kalimantan Tengah. Ipamasa bani ari Sabtu on, tanggal 25 Oktober, pukul 9.30 WIB i GKPS Padang Bulan. Baru na mangihut, tingting parlobei, sihol marhajabuan. Sihol marhajabuan ma Saptino Saputra Sinaga, niombah ni keluarga Wardi Sinaga Ondi, tinubuhkon ni Inang Maria boru Silitonga, pakon tunanganni Nadia Rebecca Sartika Sidabalok, niombah ni keluarga Henry Johan Sidabalok, tinubuhkon ni Inang Henny Indah Hati boru Barus, Kuria HKBP Jalan Pelajar. Ipamasa bani ari Sabtu tanggal 1 November 2025 i GKPS Padang Bulan. Na mangihut use, tingting parlobei sihol marhajabuan. Pedro Runa Austin Purba, niombah ni keluarga Rudianton Purba Ondi, pakon tinubuhkon ni Inang Samas Paulina Lumbantoruan, pakon tunanganni Irma Novita Saragih Sinaga, niombah ni keluarga Sintua Joni Adolf Immanuel Sinaga, tinubuhkon ni Inang Romauli Purba Ondi, Kuria GKPS Patumbak, Resort Menteng Indah, ipamasa bani Sabtu tanggal 8 November 2025 i GKPS Padang Bulan. Ai ma na sihol marhajabuan. Baru pasiahkon. Domu hubani perkembangan ni parhorja i kurianta on, sihol baenonta ma homa pengangkatan atap pemilihan calon sintua ampakon calon syamas. Domu hujai, kortas tingtingta on iboan hita be hu rumah. Singkatni das sai patorang hanami ijon, ase botoh hita holi tahap-tahapanni. Domu hubani rapat majelis bani ari Kamis na lewat ai, domma iputuskon bahwa i kurianta on membutuhkon tambahan calon sintua ampakon calon syamas, ai ma anggo itorih hita bani tabel jumlah penambahan calon sintua pakon calon syamas. Ijin boi ma itorih hita sektorta be, janah na marhubungan hujai na paling penting syaratni ai ma minimal 5 tahun gabe anggota jemaat ijon. Anggo lape das 5 tahun, lang boi calonkon. Baru na paduahon, marumur antara 25 tahun das hubani 55 tahun. Jadi paling muda dia 25 tahun pada saat pemilihan ai, paling tua 55 tahun. Ai ma syarat na mutlak maningon idalankon hita. Syarat na paling terpenting ai ma ra mangidangi. Mangidangi i tongah-tongah ni kuria, sedo pitah marambilan maragenda ampakon huja, tapi dihut mamikirhon keadaan ni jemaat in. Setiap adong kegiatan i tongah-tongah ni jemaat in, maningon sirsir ia mandihuti anggo pas boi waktuni. Sedo na berarti maningon homa anggo sonai hape hanami parhorja sonari 60, tiap adong kegiatan 60 meja sintua, lang, ra do homa pitah tolu dassa. Halani aha? Halani horja memang tanggung jawab i tongah-tongah ni na marnegara on ampakon ni keluarga. Tapi bahwa dia bersedia melayani janah ra ia itodoh gabe sintua ampakon ni calon syamas. Na paduahon 3 tahun masa, ya lang pala hatahononta training, 3 tahun ma ilatih lobei dob konsi ai holi ase gabe itabalhon. Jadi domu hujai, boan hita ma on, basa-basa hita, holi das panorangni, ibani sektorta be, ipatorang ketua sektor do holi on homa sahali nari. Ase sadari on, ulang adong na tading kortas tingtingta. Halani aha? Manungkun homa hita holi lang iarusi hita, sonaha proses ronsi na porlu na laho mamilih parhorja i tongah-tongah ni kurianta. Na terakhir, masalah keuangan. On masuk ma hita hubani bulan 10. Roh nini bendaharanta nongkan ai, kewajiban-kewajiban, bahat ope otik pala pe bayar. Adong dope satongah, adong dope otik dope. 3 bulan nari mando tutuponta ma buku tahun 2025. Domu hujai, lang halani banggalni, kewajiban-kewajiban bayar hita ma, janah lunasi hita ma, ase boi dear mardalan program keunganta i GKPS Padang Bulan on. Tuhan memberkati, Tuhan mamasu-masu, martonggo ma hita. Ibagas toruh ni uhur hanami Tuhan, mamuji ampakon pasangapkon Ham marhiteihon ni kebaktian nami bani panorang sadari on. Ipuji hanami Ham Bapa marhiteihon ni doding. Ipasangap hanami Ham Bapa marhiteihon ni liturgi nami. Ase lambin marsangap Ham, janah gabe parsimada hanami bani hasangaponmu in. Diatei tupa ma Bamu Tuhan, bani dear layakmu bannami ronsi das bani panorang sadari on. Irik hujin holi Bapa, dihut ma homa tangaron nami hatamu marhiteihon pendeta nami, Pendeta Cami Sipayung. Ase ungkap janah pasu-pasu Ham hauhuron nami, ase boi ijalo hanami na pinadas ni pendeta nami, gabe tadah ni partondion nami mandalani goluh nami siganup ari hu pudian ni ari on. Bapa, bani panorang on domma itangar hanami, ipardiatei hanami tingting i tongah-tongah ni kuriamu. Bani hasoman nami na marulang tahun saminggu on. Tarima kasih Bamu, tambah umur ni sidea, marhiteihon ni lambin tambah umur ni sidea, lambin martambah-tambah do hape pasu-pasumu bani sidea. Halani ai Bapa, paahapkon ronsi pasu-pasu Ham sidea, na Ham do mamasu-masu ronsi na maparmudu-mudu goluh ni sidea ganup ari ganup panorang, ase lambin martarima kasih homa sidea hu Bamu. Dihut homa bani kuriaMu na marsibere-bere bani saminggu on. Itonggohon hanami hu Bamu, ase haganupan na dob iondoskon kuriaMu marhiteihon galangan ronsi hatarima kasihon, boi in ipargunahon i tongah-tongah ni kuriaMu, na laho pararatkon pelayanan ronsi padearhon pelayanan i tongah-tongah ni kuriaMu. Bani hasomannami, na lape marsibere-bere halani hahurangan, atap halani lupa ronsi halani teos ni uhur, ungkap Ham uhurnami Bapa, ase haganupan in marsibere-bere hu tongah-tongah ni kuriaMu, ase marhiteihon ni in Bapa, lambin dear pelayanan keuangan i jemaatnami on. Dihut homa itonggohon hanami age hasomannami ibagas na boritan lang sobutonnami sada parsada. Tangkas do in Bamu, pargogohi Ham sidea bani daging angkula sidea na lambin lemah. Ulang paturut Ham haporsayaon ronsi age penyerahan diri ni sidea hu Bamu. Anggo angkula on lambin roh dokahni, lambin roh lemahni, janah das ma holi panorangni, lang boi be bergerak. Tapi anggo haporsayaon ni sidea, age haporsayaonnami, lambin dokah Bapa, lambin roh hotni ma hu Bamu, marhite idop ni uhurMu. Ase haganupan na masa i tongah-tongah ni kurianami, i sektor, age i seksi-seksi, na martugas ronsi na patut roh, iondoskon hanami ma in hu Bamu, ase haganupan boi mardalan ibagas na dear. Na puji ma goranMu Bapa marhite AnakMu Jesus Kristus, ondos hu Bamu ma daging ampa tonduynami, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Sonari sihol ma hita na laho manangar hata ni Tuhan, na niboan Bapa Pendeta Cami Haloho. Dear ase ipasirsir hita uhur pakon pikiranta, marhite doding, mandoding hita humbani Haleluya nomor 129. Haleluya nomor 129 ayat 1 pakon ayat 4. Ai jumpah au na holong atei. Ai jumpah au na holong atei, au na tarbuang in hinan, Jesus Tuhan, parholong atei, hu bakku dong kahou hinan. Nuan hutanda Tuhanki, parholong atei bagasin, parholong atei bagasin. Ai anggo in seng taragohon bahenon ni na i tanoh on, sai holongMu huunsagahkon bani tonggongku pe tongtong. Dodingkon hita ayat na paopatkon. Ai holong in seng tinobasa, sipangunsagahkon in, sipujion ku do Jahowa, Pasada hita uhurta. Damei ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Bapa inang, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, hata ni Tuhan na gabe ambilan atap pe evangelium, barita malas ni uhur hubanta, ibuat humbani 1 Musa bindu 32 ayat 22 das hubani ayat 32. Jadi dear, ase hubasaon hunjon, nasiam mangirikkon ibagas uhur nasiam tene. Sonon ma hata ni Naibata. Puho ma ia bornginni ai, iarahkon ma parinangonni na dua ai, jabolonni daboru na dua ai pakon anakni na 11 ai, laho mandipari pandiparan Jabok. Iarahkon ma sidea anjaha ipadipar bani bah ai, sonai homa sagala na adong bani. Tading ma pitah si Jakob tumang. Jadi roh ma sada dalahi margumpul pakonsi das bani na siang ari. Tapi dob ididah, lang tolap ia manaluhon si Jakob. Ijamah ma pompatni, gabe ngendul ma pompat ni si Jakob sanggah pargumpulanni ai. Dob ai nini ma: Paluah ma ahu, ai domma laho siang ari. Tapi nini si Jakob ma: Seng anjai paluahonku ham, anggo lang lobei ipasu-pasu ham ahu. Nini ma hubani: Ise do goranmu? Ibalosi ma: Si Jakob. Jadi nini ma: Seng be si Jakob diloon goranmu, si Israel ma. Ai imbang ho do Naibata pakon jolma, anjaha monang do ho. Isungkun si Jakob ma: Mahua patugah ham ma goranmu? Tapi nini ma: Mase ma sungkunonmu goranku? Dob ai ipasu-pasu ma ia ijai. Jadi ibaen si Jakob ma goran ni ianan ai Peniel. Ai nini: Ai domma huidah Naibata padumpar bohi, anjaha ipaluah do hosahku. Sanggah na nilopusonni Peniel ai, poltak ma mata ni ari, tapi mengkat-engkat do ia halani pompatni ai. Halani ai do, ase lang ipangan halak Israel urat na manutup pompat ronsi nuan, halani na dob hona jamah ai pardomuan ni pompat ni si Jakob. Amen. Ai ma dasni, ijalo hita ma hata ni Tuhan ai, marhitei mandoding hita bani Haleluya 18 ayat 1. Horas hubanta haganupan, Bapa Inang. Bapa Inang, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, pasti ongga do iahapkon hita, sanggah na bahat pergumulan sitarononta, sonai homa paruntolan na idompakkon hita. Adong do sada momen, uhurta on mangarahkon hita ase mambuat sada sikap. Jadi ongga masa, begitu banyak pergumulan, begitu banyak hal yang menjadi pengganjal di dalam pikiran ini. Lalu dia mengambil sikap untuk menyendiri, berdoa, dan mengarahkan pandangannya hanya kepada Tuhan saja. Lalu setelah 10 sampai dengan 15 menit setelah dia berinteraksi di dalam doa kepada Tuhan, keluar dari tempat itu, dia merasakan sesuatu yang berbeda. Dia merasakan sesuatu kelegaan, baik di dalam hati dan juga pikirannya. Yang menandakan bahwa ketika dia melakukan hubungan secara intim dengan Tuhan, secara mendalam dengan Tuhan, dia mengalami kehadirat Tuhan, dia merasakan kelegaan. Lalu ketika dia keluar dari rumah itu, keluar dari ruangan itu, masalah masih tetap ada, pergumulan yang dirasakan dia masih tetap ada, tetapi dia memiliki hati yang lega. Karena dia sadar Tuhan campur tangan di dalam permasalahannya. Sehingga melalui hubungan secara pribadi dengan Tuhan, hatinya mengarahkan bahwa dia siap untuk melewati apa pun yang menjadi pergumulan itu. Karena dia sudah merasakan kehadirat daripada Tuhan. Bapa inang hita haganupan na hinarga ni Tuhanta. Anggo itorih hita domu hubani 1 Musa bindu 32 ayat 22 das hubani ayat 32 on. Na ija tangkas do ibotoh hita sonaha cerita secara singkat na idompakkon ni si Jakob. Ase adong sesuatu na gabe pergumulan ibagas uhurni. Anggo ia ai ma sahalak pribadi na adong saudarani na margoran si Esau. Jadi sanggah ia berada bani sada ianan bani panorang ai, ia tading i rumah tulangni na margoran si Laban. Jadi tulangni on domma mambotoh aha do na masa. Sehingga adong ma na idapotni janah imantapkonni si Jakob on ma na laho mulak hubani ingananni. Jadi bahat trik na ipakeini, na ija ibotoh hita do siapa itu si Yakub. Seseorang yang lihai untuk berbohong, seseorang yang lihai juga untuk menyusun strategi dengan baik. Bahkan Tuhan sendiri pun mampu untuk ia bohongi pada saat itu. Jadi ibahenni ma trik sanggah na laho mulak ia, halani ibagas na gobir tumang ia. Ai naha ma on, anggo mulak ma au holi hu tempat ni bapa. Pajumpah ma au pakon abang. Hape daskonsi ijai, hubotoh do, adong do domdom ibagas uhurni. Ra ma, bois ma hosahku ibahen, halani domdom na ibagas uhurni ai. Jadi ibahenni ma trik, parlobei ma keluargani ipaborhat. Dobkonsi ai hartani, ai ma ibahen na laho mandipar bani panorang ai. Jadi ibahenni do sada panorang, dia mengulurkan waktu supaya ada hal yang terjadi terlebih dahulu di sana, yang kemungkinan dia akan mendapatkan berita tentang itu. Tetapi pada saat itu, dia di dalam kesendiriannya, ijon ma parjumpahanni, na mambahen perubahan yang begitu luar biasa di dalam hidupnya. Tangkas ididah hita Bapa Inang, bahasa ayat 22 das hubani ayat 24a, ijai adong ma sada kalimat na ihatahon bani ayat 24a, tading ma pitah si Jakob tumang. Jadi kata on menyatakan secara tegas bahwa Jakob bani panorang ai tading sahalaksi. Lang adong be keluarga, lang adong be artani bani panorang ai. Tetapi na patuduhkon sahalak pe lang adong, sesuatu hal yang menjadi kekuatannya pada saat itu tidak ada, tetapi dia hanya sendiri, tidak ada satu pun. Na patuduhkon bahasa Naibata mambere sada peluang hubani si Jakob bani panorang ai, na laho pajumpah pakon ia, Ase ia menyadari bahwa tidak ada satu tumpuan pun yang bisa dia andalkan, yang bisa dia pakai untuk mengakali, yang bisa dia perbuat untuk melewati situasi itu, tetapi ketika dia sendiri, hanya dirinyalah yang menjadi tumpuannya pada saat itu. Janah ididah hita, Bapa Inang, bani ayat 24b das hubani ayat 26, ase hubasahon ijon. Tapi dob ididah, ase hubasahon, jadi roh ma sada dalahi margumpul pakonsi das bani na siang ari. Jadi ijon dipatangkas bahasa adong do pertemuan na terjadi antara si Jakob pakon sada dalahi bani panorang ai. Na patuduhkon bahasa pargumpulon. Dalam bahasa Indonesia dikatakan pergulatan. Kalau dalam bahasa aslinya dikatakan bahwasanya ini masuk dalam pergumulan yang begitu mendalam. Jadi bagaimana keadaan si Jakob bani panorang ai, ia bergumul bani situasi na domma ongga idalanini. Pada saat itu dia hanya mengandalkan dirinya, mengandalkan cara berpikirnya, mengandalkan segala kepintarannya dan mengandalkan sesuatu yang diambil secara curang. Sehingga pada saat itu dia bergumul dan merasakan kehadirat Tuhan itu sedang berperang di dalam hatinya. Tetapi pada saat itu kita dapat melihat seseorang itu tidak mampu untuk mengalahkan Jakob bani panorang ai. Na patuduhkon kerasnya hati Jakob untuk bisa diluluhkan akan kehadirat Tuhan, itulah yang sedang bergumul pada saat itu. Tetapi Tuhan memiliki cara lain, seseorang itu memiliki cara lain dengan memukul pangkal pahanya. Kalau bagi orang Israel pada saat itu, bahwa popat nini, pangkal paha, itu adalah simbol kekuatan daripada seseorang. Dan ketika itu dipatahkan, dalam bahasa Indonesia dikatakan dia terpelecok. Ketika itu dipatahkan, disentuh pada saat itu, lalu dia pun berjalan pincang, seolah tidak memiliki tenaga lagi. Ijon ma, Bapa Inang, na patuduhkon bahasa ketika dia merasakan ada sentuhan yang diberikan, sehingga apa yang menjadi dasar untuk dia berdiri dengan tegak pada saat itu, itulah yang disentuh sehingga dia mengalami pincang, mengalami suatu kelumpuhan di dalam tubuhnya melalui kakinya. Janah ijon, Bapa Inang, hita haganupan na hinargani Tuhanta. Ketika Jakob di panorang ai begitu mengandalkan apa yang ada pada dirinya. Dia mengandalkan bagaimana dia memiliki cara berpikir yang luar biasa, memiliki tipu daya yang begitu luar biasa, tetapi pada saat itu Tuhan menyentuh apa yang menjadi dasar kekuatannya. Sehingga pada saat itu dia pun merasakan bahwa tubuhnya sudah melemah, tetapi dengan kekuatan apa pun dia tetap memegang laki-laki itu dan memohon untuk mendapatkan berkat daripada dia. Terkadang kita menyadari marhiteihon ni teksta on, Bapa Inang. Bahat humbanta, tarlobih ma ai seorang Kristen yang cenderung melupakan bahwa Tuhanlah yang menjadi dasar kekuatan kita. Allah lah yang menjadi dasar segala sesuatu yang ada pada kita saat ini. Janah gati do hita halani memiliki kedudukan baik di tempat parhorjaan, memiliki kepintaran baik di tempat perkuliahan, memiliki cara kebijakan-kebijakan yang baik, memiliki keluarga yang hebat, memiliki harta yang melimpah di mana-mana, cenderung ini menjadi sebuah dasar bagi kita untuk menjadi tempat berdiri bagi kita, seolah-olah aku mampu, tanpa siapa pun aku dapat berdiri pada saat ini. Tetapi teksta on masingatkon hubanta, Bapa Inang, bahasa ketika Tuhan menyentuh apa yang menjadi tempat tumpuan kita, tempat kita berdiri tegak. Di sinilah Allah merindukan bahwasanya kita harus pulang kembali kepada pikiran bahwa semua ini itu karena Allah turut bekerja di dalamnya. Jadi biarkan Allah menyentuh hati kita supaya kita diperbaharui bahwa Dialah satu-satunya kekuatan di dalam hidup kita. Jadi biarkan Tuhan juga mengizinkan Tuhan menyentuh kedudukan di dalam pekerjaan kita, supaya kita kembali berpikir bahwa pekerjaan ini juga ada padaku karena Tuhan ada campur tangan di dalamnya. Terkadang juga Tuhan menyentuh keluarga kita, baik pasangan kita ataupun anak-anak kita. Tujuannya supaya apa? Supaya kita mengingat, supaya kita juga menyadari bahwa semua harus kembali kepada Tuhan. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Bani ayat berikutni ihatahon ijon, sada pangindoan na begitu tulus na ipatuduhkon ni si Jakob bani ayat 26 das hubani ayat 28. Ihatahon sonon, dob ai nini ma, paluah ma ahu, ai domma laho siang ari. Tapi nini si Jakob ma, seng anjai paluahonku ham, anggo lang lobei ipasu-pasu ham ahu. Nini ma hubani, ise do goranmu? Ibalosi ma, si Jakob. Jadi nini ma, seng be si Jakob diloon goranmu, si Israel ma, ai iimbang ho do Naibata pakon jolma, anjaha monang do ho. Jadi ijon bapa inang hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, ada sebuah permohonan yang begitu tulus dan mendalam yang disampaikan oleh Jakob bani dalahi na riap margumpul pakonsi ai. Na ija ia mangkatahon ibagas bahasa Indonesia, "Aku tidak akan membiarkan engkau pergi jika engkau tidak memberkati aku." Di sinilah titik di mana dia menyadari bahwa segala sesuatu yang pernah dia andalkan itu tidaklah memiliki arti apa-apa. Tetapi ketika kehadiran Tuhan berkuasa di dalam hati dan pikirannya, dia menyadari dan tidak mau melepaskan Tuhan yang sudah bersama-samanya pada saat itu. Dia menyadari, walaupun kakiku pincang, aku membutuhkan berkat-Mu, Tuhan. Walaupun kakiku pincang, aku telah menerima dan memiliki hati yang baru ketika aku berjumpa dengan Engkau. Jadi kehadiran Tuhan marhiteihon ni pergumulan na mendalam na idompakkon ni si Jakob bani panorang ai, memberikan hati yang baru, memberikan cara pandang yang baru, memberikan satu andalan yang baru, yaitu Tuhan yang berkuasa atas kehidupannya. Jadi hubanta bapa inang hita haganupan na hinarga ni Tuhanta. Nama baru na ipatangkas Naibata hubani si Jakob bani panorang ai, di sini menunjukkan bahwa ketika dia menyadari dan merasakan bahwa Jakob memiliki ketulusan yang begitu sungguh-sungguh, dan dia siap untuk diubah dari cara berpikir, cara hidup, bahkan arah hidup yang menjadi baru. Jadi anggo itorih hita bapa inang, ketika dia mau pulang ke rumah, ke tanah kelahirannya pada saat itu, dia memiliki pergumulan yang mendalam. Dan ketika dia melihat bahwasanya pergumulan yang sudah dilewati dia bersama-sama dengan Allah memberikan cara berpikir yang baru, sehingga dia tidak lagi merasakan ketakutan, tetapi sukacita yang berasal daripada Tuhan, karena dia yakin apa pun yang terjadi ketika aku bersama-sama dengan Allah, pasti kuasa Allah yang akan dimenangkan dalam situasi itu. Jadi on ma situasi na baru na idompakkon ni si Jakob dob konsi iidah ni Naibata. Iidah dalam arti bukan secara harfiah atau saling bertatapan, tetapi di sini dia merasakan kehadiran Tuhan dengan melihat bahwa Tuhan telah dimenangkan di dalam hidupnya. Sehingga tidak ada satupun ketakutan yang dia rasakan, tetapi dia merasakan ketenangan yang daripada Tuhan, karena Tuhan sudah berkuasa di dalam hidupnya. Bapa inang, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, poin na berikutni na gabe poin puncak bani teks ni ambilanta on, ai ma na isuratkon bani ayat 29 das hubani ayat 30, na ija ihatahon ijon, isungkun si Jakob ma, mahua patugah Ham ma goranmu. Tapi nini ma, mase ma sungkunonmu goranku? Ai ipasu-pasu ma ia ijai. Jadi ibahen si Jakob ma goran ni ianan ai Peniel, ai nini, ai domma huida Naibata padumpar bohi, anjaha ipaluah do honsahku. Bapa inang, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, anggo bani pengetahuan ni halak Israel bani panorang ai, anggo pajumpah pakon Tuhan, berarti berakhirlah masanya ketika di dunia ini. Tetapi di sini Jakob patugahkon bahasa Peniel, ai domma huidah Naibata padumpar bohi anjaha ipaluah do honsahku. Na patuduhkon ia mampu untuk dapat berjumpa dengan Allah melalui kehadiran Allah. Dan ketika Allah dapat melihat kembali bahwa semua yang telah dilakukan oleh Jakob itu sudah melampaui hal-hal yang seharusnya dilakukan oleh manusia, dan ketika dia bergumul dengan kesalahan-kesalahannya itu, dan dia berjumpa dengan Tuhan melalui hadirat-Nya, dia dapat dimenangkan, bahkan nyawanya pun diselamatkan pada saat itu. Sehingga dia menyadari bahwa perjumpaan dengan Tuhan membawa situasi yang baru di dalam kehidupannya, Bapa Inang. Bapa Inang, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta. Ketika kita mengalami pergumulan yang hebat, dan saya juga yakin ketika kita yang hadir di tempat ini, kita juga masing-masing membawa pergumulan yang hebat, pribadi lepas pribadi. Tetapi situasi yang kita alami saat ini, dengan firman Tuhan yang menyapa kita, firman Tuhan yang telah diperdengarkan kepada kita, kita harus menyadari dan kembali bahwa kekuatan hidup kita saat ini satu-satunya hanyalah Tuhan. Di mana Tuhan juga telah menunjukkan bagaimana ketidakmampuan manusia di dalam menjalankan segala sesuatu yang telah diperintahkan. Kalau kita melihat dalam ke-10 hukum Taurat, tidak ada satupun di dalam Perjanjian Lama yang mencatat seseorang yang sempurna yang mampu melakukan ke-10 hukum Taurat itu. Jadi dalam keterbatasan kita, Allah berinisiatif melalui Anak-Nya Tuhan Yesus Kristus yang sempurna itu, yang telah melalui dan menjadikan Dia sebagai pijakan bagi kita, supaya darah dan daging-Nyalah yang membenarkan keterbatasan kita itu. Jadi Allah telah melihat segala sesuatu ketidakmampuan kita. Dan Allah juga menyadari hidup kita ini tanpa Dia bukanlah apa-apa. Seperti halnya yang dipertegas di dalam Yohanes 15 ayat 5. Akulah pokok anggur dan kamulah ranting-rantingnya. Barang siapa tinggal di dalam Aku dan Aku di dalam dia, ia akan berbuah banyak. Sebab di luar Aku, kamu tidak dapat berbuat apa-apa. Jadi firman Tuhan ini menggariskan kepada kita bahwa tanpa Tuhan, aku bukanlah apa-apa. Tanpa Tuhan, aku hanyalah sebatas butiran debu yang tidak memiliki arti sama sekali. Dan Allah merindukan melalui firman ini, kita mengambil sikap sendiri untuk bergumul bersama-sama dengan Dia. Membawakan semua pergumulan-pergumulan yang kita alami, supaya melalui kehadirat Tuhan itu, dalam hubungan kita secara pribadi, kita dapat melihat wajah-Nya dan kita merasakan hal yang baru, yang penuh kenyamanan, yang penuh keamanan, karena Tuhan bersama-sama dengan kita. Jadi temata bani panorang on, domma huidah Naibata. Domma margumpul Au riap pakon Naibata, janah ipamonangni do au, anggo rap au pakonsi. Jadi jangan lagi pernah kita gantungkan harapan kita, kita pernah gantungkan hidup kita dengan harta yang kita miliki, dengan jabatan yang kita miliki, dengan keluarga yang kita miliki, dengan talenta dan juga kepintaran yang kita miliki. Jangan pernah kita menggantungkan hidup kita ke sana. Tetapi mari kita gantungkan hidup kita hanya kepada Tuhan. Dan bersyukurlah ketika Tuhan menyentuh apa yang ada pada kita. Jakob ibagas malas ni uhur, hassi pe lumpuh popatni, tetapi dia memiliki hati yang baru. Walaupun dia merasakan kelumpuhan dalam pangkal pahanya, tetapi dia bersyukur dia memiliki hati yang baru. Dan demikian juga dengan kita. Jikalau tangan kita pernah melakukan banyak dosa tanpa disadari, ketika ada sesuatu terjadi, baik itu kecelakaan atau yang lain sebagainya, terhindarlah itu dari kita. Tetapi sesuatu yang mungkin ketika kita tidak punya tangan, tetapi kita memiliki hati yang baru ketika kita berjumpa dengan Tuhan. Bersyukurlah kita ketika kita memiliki sakit yang hebat, tetapi kita juga memiliki hati yang baru untuk berjumpa bersama-sama dengan Tuhan kita. Buat apa kita memiliki tubuh yang sempurna, memiliki harta yang melimpah, tetapi hati kita tidak sama dengan apa yang diinginkan oleh Tuhan? Seperti halnya Tuhan berkata melalui Nabi Yesaya dan juga Nabi Yeremia kepada bangsa Israel, "Buat apa ibadahmu menyeru-nyerukan namaku, tetapi hatimu sangat jauh daripadaku? Sia-sialah ibadahmu." Dia berkata kepada bangsa Israel pada saat itu. Dia merindukan ketika kita datang kepada Tuhan saat ini. Mari kita bergumul untuk memenangkan Tuhan di dalam hati kita. Jangan lagi kita mengingat ataupun melakukan dosa yang sama yang pernah kita lakukan sebelumnya. Hati yang mendendam, hati yang iri, dan lain sebagainya. Biarkanlah Tuhan memenangkan kita dari segala sesuatu yang bersifat negatif, yang menjadikan kita semakin jauh daripada-Nya. Anggo ihatahon hita, domma huidah Naibata, tongon ma, ipaubah hita ma uhurta, lambin paorotkon diri ma hita hubani Naibata. Sai tarpuji ma goran ni Tuhan, anjaha ipamonang hita ma goran ni Tuhan in ibagas dirinta marsada-sada. Amen. Ijalo hita ma hata ni Tuhan, marhitei na mandoding hita bani Haleluya 332 ayat 1. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, diatei tupa Tuhan sombah nami hu Bamu. Domma itangar hanami, na gabe hataMu bani pargoluhan nami. Ididah hanami do Tuhan, sonaha pargumpulan na idompakkon ni si Jakob pakon Ham. Berupaya do ia Tuhan, untuk monang bani situasi ai. Tapi adong sada masa bani popat ni naheini Tuhan. Ijolom Ham ia, janah isadarini, janah mubah do uhurni Tuhan, janah totap ia mangelek pakon Ham, ase ipasu-pasu Ham ia. Dob ai Tuhan, isadarini do bahasa Ham dassa na gabe gogohni bani pardalanan ni goluhni Tuhan. Lang be kepintaranni, lang be hal na domma idalanini, ai na gabe gogohni Tuhan, tapi Ham do Tuhan. Dob konsi idah ni Ham, Ham do na gabe tumpuan ni gogohni ibagas na laho mandalani goluhni Tuhan. Janah ijon pe Tuhan, isadari hanami, gati do hanami Bapa madabuh ibagas hal na adong bannami Tuhan, seolah na adong i sekitarnami, sinadongannami, ai na gabe gogohnami ibagas na mandalani ari-ari ni goluhnami on Tuhan. Janah ijon isadari hanami ma Bapa, bahasa pitah Ham do na gabe gogohnami. Pitah Ham do Tuhan na mambotoh bani pardalanan ni goluhnami on. Janah pitah Ham do Tuhan na mambotoh aha na tang sidearan na boi idalani hanami, ase ulang be hanami Tuhan marpangunsandean bani dirinami sandiri. Tapi pitah hu Bamu ma Tuhan, iondoskon hanami pardalanan ni goluhnami on. Janah ijon Bapa, martonggo hanami secara khusus hu Bamu, na laho mamboankon pagori ni kuriaMu, na adong i GKPS Padang Bulan on Tuhan. Ham ma tongtong Bapa na mamasu-masu sidea, mamasu-masu kesehatan ni sidea, janah mamasu-masu horja tangan ni sidea Tuhan. Andohar Bapa, marhitei ni hataMu na dob itangar hanami, ipungkah hanami ma Bapa, na laho mangandalkon Ham ibagas na mandalani ari-ari ni goluhnami, ase ulang be hanami marpangunsandean bani dirinami sandiri. Ase Ham ma tongtong Tuhan, na mamasu-masu haganupan na idompakkon hanami bani panorang on, baik permasalahan, baik pergumulan di keluarga, sonai homa pergumulan di tempat parhorjaan, bahkan bani parsikolaan Tuhan. Ondos hu Bamu ma Bapa, janah bere Ham ma hapentaron hubannami, ase boi rap hanami pakon Ham ibagas na laho mandompakkon haganupan in, ase boi iahapkon hanami Tuhan, na ipamonang Ham hanami ibagas na laho mandompakkon bagei ni pergumulan pakon sitaronon na idompakkon hanami. Janah Bapa, martonggo homa hanami secara khusus hu Bamu, na laho mambobankon pagori ni kuriaMu na lang boi riap pakon hanami bani gereja on ibagas na baribadah hu Bamu Tuhan, anggo ibagas parnaboritan sidea Tuhan, mangelek hanami hu Bamu, pasu-pasu Ham ma kesehatan ni sidea, janah pasu-pasu Ham ma Tuhan, tambar na pinangan ni sidea, ase in ma na gabe hiteiMu na laho mambere hamalumon hubani sidea. Sonai homa Tuhan, bani orang tua nami na dob lansia, Ham ma tongtong Bapa, na mamasu-masu kesehatan ni sidea, na mamasu-masu semangat ni sidea, ase totap sidea Tuhan patuduhkon goluh na sintong i lobei-lobeiMu, tarlobih bani keluarga ni sidea, sonai homa bani ari-ari na idalani sidea Tuhan. Porsaya do hanami Bapa, ibere Ham do gogoh hubani sidea, na laho pamonangkon sidea bani bagei ni pergumulan na idompakkon ni sidea Tuhan. Sonai homa Bapa, martonggo hanami secara khusus hu Bamu, na laho manonggohon ai ma pagori ni kuriaMu na marulang tahun bani panorang on, Inang Satriana Girsang, Inang Sepni Ulina Girsang, Imam Topan Girsang, Grace Girsang, Inang Luciana, Inang Samas Paulina Dumarias boru Lumban Toruan, Rafflesia Junita Girsang, Joyce, Dion, Bapa Raymond, Toto Simanjuntak, Dirti Saragi, Sirdep, Gafariel Purba, Bapa Jeffrey Marsken Damanik, Sintua Wandris Pindo Purba, Bapa Ronald Mulyadi Damanik, Inang Tomo Murniati Sibarani, Jael Dosman Sinaga, Jorgit Saragi, Basa Muda Nauli Jaya Saragi. Tuhan, domma martamba usia ni sidea ibagas minggu on. Martambah-tambah ma homa pasu-pasu hubani sidea Tuhan, tarlobih kesehatan ni sidea, sonai homa pasu-pasu Ham haganupan pangarapan ni sidea. Porsaya hanami Bapa, ibagas malas ni uhur sidea manjalo usia na baru, ibagas malas ni uhur homa sidea na laho mandalankon haganupan hata-Mu bani pardalanan ni goluh ni sidea. Diatei tupa Tuhan, isombahkon hanami hu Bamu, ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, hanami martonggo hu Bamu. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika, bindu 29 ayat 14. Ai ise ma ahu, anjaha aha ma bangsangkin, ase boi hanami marguguh humbani nionjar ni uhur sonin? Ai marharorohan humbamu do ganup, anjaha na humbani tanganmu in do na binerennami in bamu. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Ham parsimada au. Huboan hubamu daging pakon duhing, na gabe galangan parsombahan Bamu, ai lang tarbahen au na patut hubamu, ai pitahon Tuhan na targalangkon au, hupindo hubamu sai holong ateimu, sai jalo Ham Tuhan galanganku on, sai pake Ham ma au gabe parugasmu sadokah goluhkon. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, harohan ni haganup, humbamu do harohan ni pasu-pasu hubannami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hubamu goluh pakon pasu-pasu na dob bineremu in bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami ihasomani idop ni uhurmu ampa pasu-pasumu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkonnami on, gabe galangan na misbou i lobei-lobeimu. Ase lambin ihargahon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasumu in, marhitei na pasautkon harosuhmu humbani gogoh, pingkiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhitei Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Marhitei diatei tupa roh do Ahu Tuhan. Marhitei diatei tupa roh do Ahu Tuhan. Mamboan buah ni horja na bineremu. Jesus, Jesus, jalo Ham au. Bai hurang ni paduduhku, anju Ham ma au. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon. Laho ma nasiam, janah hupabangkit do hanima, ase laho hanima marbuah, anjaha ase totap buah nima ai. Ase ibere bannima sagala sipindoon nima humbani Bapa in marhitei goranku. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Amen.